Mwancho muliro Inka TV na ikirega iga ase nsemo ya Musocho. Musocho yogotoka ime ya Bugusero Ward ase constituency ya Kitutu Chache South ime ya county ya Kisii. Iga ikiatoreta iga na mangana bete gitukulia igoro. Gitukulia igoro mangana yobututukanu na bete sana matanga alenge ase nsemo ya Musocho. Mugakoyomo iga bete kagwesokia na gotebanga ero monyene na bete kaguita omwana oyo mumura no musira. Yani gakagere tukobanga no morogi. Amangana beta amabesana gaiga Musocho abantu bagacha se compound twatomera tuchi clip chinyinge chiri twabekire gabo kwarogire muna abantu bataite ko musamba actually bakamwimo kikoru nyumba gaiga basigaje bagacha bakamuira ase police station at least na yara be safe ko escape mob justice but na anene twakogire sabali yetu twikire gaiga tatu kwana mone family tomanyanga mangana yago kwana na yabo maene gusena mangana tu ya suspicions igakagairu ko banga no morogi ebintu mbia togete nyombe binge sana bikanyara ko babigo sambu lakini ntokwene kimangana ayu atutara ikase family to kwana barabuto ibunga mugakoyo no bomaina ari gukwana guse bintu bya sambetu obo maine nga nebyo borogi peto kwana mangana ikirega iga asenka yae to soeto kwane no mungina unyagusira no ari gatuganyete na bana bae no bari iga bonse ikiwezekana pia na goto kwana no mugaka na igure nga urura se police station ikirega iga asenka yae bono mambi iga sente ne ine ntarachi goswa chia se family engitinere ya togete engiti yae bagotabanga engiti yae yabetege gosamberuga iga I know my director na boko baoroki engiti asenka elia wata amatanga litukuri igoro no karanstega igana mungino nyagusira ntata tweresa mangana ya tuigweta beta se enke gosase kinyoreke kia Musocho nayo maende na inenga kiaringi. Karibu sana. Kwanza litanga nitorachi goshaka pole sana na samatanga wala sabu musiro mugako litukuri igoro mangana bete gaiga na ratu retire gaiga twaigura ni achire Kenya ngima mante batete komanyanga ningi kia bete litukuri igoro ngakia mangana ya chagite torachi no nyego ikase gitukulia igoro samaleta nakyokoruko samaleta ngorokwa iri ni bona mwaka iri chakadaki nibo kommenterio gyake abana mbali ngo bwatairi bwata abana batatu mumuro yomo besike babera ari ndi wachita so muchu manya mutaso muchu 2003 nako 2003 mpaka bonega 2024 emyaka yarachire kwara menyirega aramenyera baterende kana nyome tugo chaga gano aramenyete sikomono na kurungirana na kuri myake 7 konya tamenya tinka na menyete gaiga mono nona bana bane na banyorete siko muna nkwere na gochaga gan na banta banene bale 4 3 na BP1 inu babere gosaibweka kwa menyete siko twamenyete no mugako family ngikiagete nga ukaruko ruga iganka Musocho mukagenda kumenya isiko kana nyome tumakona nanje twakora biashara mono na kiki kiagete tukamenya isiko mono batirende problem njale ngorora nga mugako yo one baburi baembalenge chinkwano chabo nchare nkogenda mabuya na kero kikabwatira ninga bono tiga amenye isiko igo nonye korunka gaiga bwa matembu aringe buya wona ka twamenyera matuka makega bante tinga bwa matembu buya ko ndabaiburi na baiburi nasi moira nenga enga kinero ro yegerende basike bamwambasirite baringe kobera gaiga basike babere oyo muna atigeta abana abayiwa batata bamura bona gachege kenga kya gateba yaya bali bagotira
bagaka bari bagotire na omong'ina oria batagete omonto atokenka orabamenyesi erinde aike abana bari ang'e naria abana baria abaigwa batasareke. Naki kiagerete mono naende tokairana gocha iga erinde abaigwa baria mbache gokora ki mbachi gosareka twabwatera ororo nonye esukuru bakore ki bagende. Ki mono naki kiagerete tokairana gocha iga iga. Bono nabwo twairanirie twamenyire rende rari nakore emiaka 7 koruirana gocha twarong'erani gocha iga. iganane mono ikweranete gocha mochi korenda abaigwa bari batigete Abaibori bari tobaika ang'e na abana bari batigarete mbabasa gosareka ekiagera bakonyora bagotire mbakonyara kobarenda naende mbabwate obombugete rende abana bokonyora bakini na baba na sokoro nkotwara bare obombugete twataka rende toirane erinde naintwe torabafunse babe abana abaya gochia bosio. Naki mono kiagerete togakora ki tokairana. igo bono ekero mwaranete gocha ng'aki mwamenyete mpaka bono igo omogaka ogo ache gosira ekero more nkaga. Buna twairanete nabo twamenyete ang'e omotienyi oyomo inche nairanete nyomba mwa mama ngasoa kobaroseri nonye endagera rende nabo twararagerete na barabwo ang'e omotienyi oyomo. Omotienyi oyomo na enusuru gose ibere lakini rende ekero nachia korigereria buya nkarora ng'a nonye tokoragera amo saa chinde oamatemboria buya ngacha nkaria site yaya mbuya ndosie endagera mwane na bari barosia buna baria banarete but rende ki tororora abana barabwo tokonya kobarigereria. Bono nkarora tiga narosia endagera mwane na bari barosia mwabo onye natang'ana korosia rende nyore mbararosia nabo nkobaereria nabatebia kwari moganyerete eyeno korosia. Igo irene ogatiga mwarenge koruga amo lakini mogatiga koruga amo ogachaka koerugera mwao. Inki kiagerete gose inki eke mokobuna keri giachencheti bono ekero gwachete ng'ama mwarenge koragera inki eke kiabete. Nonye inche ekero nachete nkarigereria ngateana nyomba iga iga saa chinde twabuchire nkarora na mbuya abana tosepareti abana timbwate batato baria abaigwa mbarenge omong'ina na omogaka na inche nimbwate omong'ina omogaka one saa chinde nintake kobuta nonye na ekemambia saa 11 ndosere abana bane breakfast tinkogenda kobatura ng'a ng'igorere echikoni nkore ki ng'ute. Bono nkaria site ng'a mbuya mbe kando ekiagera inche naamuka saa 11 natengenesea watoto wangu bagende esukuru nkarora ntokonyara komenya amo tiga mbere kando na barabwo babere kando. Igo kende nkeiyo Kiapenete kera ng'a gose kiang'u yaani narisete ng'a ngochanda tore abana tinkonya kogenda gotura omogaka na omong'ina ng'a ng'igorere nkore ki ndosie kende. Igo mbuya mwamenyete. Bono irene egento giatorete iga iga mosocho na amang'ana aria abete igoro omogaka one erosirete amatanga aria arenge iga aria ase egetina ya omogaka ogo. Before that bono momenyete buya iga iga omogaka ogo nyakorwara because egotebekana ng'a ntato mwabo nere obete kaka omoita egotebekana igo ero nyakorwara gose narwarete before ache gosira. Omogaka one buna togocha iga iga mosocho tarwarete but rende ekero twamenyete aria nanyorete accident nke igo lakini tachieti accident ere enene gose achia gosonu gose achia gokora ki yaani na ekeri ogotomera koratomerete lakini rende aria nabwenete akaba buya. Bono buna tochete mosocho iga iga ntwaramenya kare buya lakini bono egacha egaika chingaki akobimba omobere akobimba amagoro bono ekero acha koirwa ekero agenda nyagitari bagateba ng'a otwarire esukari otwarire na pressure otwarire na obokong'u bwa erinia. Bono omenyire na oborwaire obwo around emiaka 2 but rende tari ng'a tiakorwara serious iga ararare nabo akonywa amariogo aye bosuku ogenda nyagitari opimwa otebiwa buya aye teri serious terikororokana ng'a nenene ekero yakeire taiyo tiga tokonywa amariogo lakini obeire igo obeire are buya bono agoika obimba mara okora ki obimboka. Obeire omenyire na pressure eywo batete na esukari but are buya akoenda egasi yaye agokora ebinto biaye kawaida tari monto orara are nyomba nabo akomoka okora ebinto biaye
asa chinde gakoigwa obonyu ntetera oso orara gakoigwa buya omokogenda egasi yaye. Bono nabo are buya egaika chingaki gete rende bono egaika eria agochi gosirera mbuya arenge nachete egasi rituko riarenge ria Wednesday agacha korwa egasi Thursday Gasi kiaroka. agokora egasi ya boda boda narete gokora botuko ekera acha Thursday mogaso akabera isiko iga iga inche ndire nkorasoka nachi korarigeka barua rende goika ntogoikaransa goika tobwaterane. Bono Thursday kinkorwa akabarua kane nkamonyora nere ogocha iga obere ororo ri mogaso onyakorora nonye chingoko chiaye onyakorora omochi buna ng'aki ogenderete na inche ngocha maraba rende nabwatera ororo. Bono buna narwete ase akabarua kane nabo ng'ichete buya eywo yarenge Thursday nkamonyora aikaranste iga ase narete goikaransa iga abwo ase nararosete narete goikaransa onya gosomera ebibiria. Bono ekero namonyora aikaransete agantebia gwachire nkamotebia nachire agantebia bono tiga ng'ende borere ntumoke ase eng'encho gwachire chingoko echire iga abwo kanya kobirigereria ororo erinde bono na inche tiga ng'ende ntumoke akaenda gotumoka. Inche ngasokia chianga chiarenge mapema ngasibia ngakora nachete na erisosa nkarosia endagera ngakora ngatoma enyaroka yaye enke nkamotebia genda okore ki genda omotebia otaete atomia nache toragere. Ekero agenda akanyora tata omwabo akamotebia yaya genda monya koragera ngocha nde. Naende nkamotomeria akabere nkamotebia yaya genda omoture omonyegeri kabisa ase eng'encho nabwo oranyore chitoro chiamoirire mono. Genda omonyegeri kabisa omotebie ache toragere. Mwana oria akagenda akamonyegeria akamotebia nagotebia genda inwe monya koragera ngocha nde. Finally nkarora yaya omwana oyo nabo oranyore takari komotura buya nkarora tiga nkore ki tiga ng'ende nkagenda nkamotora nkamoboria ng'aki bono kwararire otagocha toragere agantebia yaya genda inwe monya koragera ngocha nde. Nari toikaransete twaragere twakorire nari ngochi kogenda naki bono nkaigwa ng'a na esimi yagokwana nero akogona naki yarenge nkagenda nkaenda gochi korora gose nero ogokwana na esimi. Buna naenda ngochi kogenda nkanyora orure ase egetanda obwatereire enyasi iga oikire gati gocha buna oria otaete gosoka. Yaani anga buna okoagora korwa nyomba. Oba okora atarerete enyasi iga gocha buna oyo otaete gosoka. Buna atarirete enyasi igo ngakora ekwende ngaika ngachi kogenda nyomba nkanyora nonye okorora ng'a natagete kogenda haja kubwa. Bono agasinywa nokorangeria konya bono oromeme rwabeire oronene yaani otakonyara korangeria. Bono abarusetie yanga akabeka haja kubwa iga abwo agakora agakora ekwende ateneine bono osinywa korangeria. Nari toimogete tokomorusia nyomba togokora ekwende rende nkotebia omwana oyo omonene namaete kogenda epikipiki tokomobeka epikipiki igoro riria buna togochi komobeka epikipiki igoro agochi korina enyaroka yaye enke yamobwatire korwa maega eyene ya kabere rende riria yamobwatire korwa maega buna riria togochi kobeka oria epikipiki iga nere akagunse agafaint. Bono egabidi tomotiganya gofaint gochia ase amagena abwo torabogorie oyo tomobeka epikipiki igoro agore ki agende. Bono ekero twamobeka epikipiki akagenda ngatigara ngoshugurikera nyaroka eye ngokora Barabwo bakanya kogenda nyagitari. barabwo bagenda kogenda nyagitari. Inche ngatigara nkanyeshugurikera enyaroka eye ngakora nkamobeka ekero igoro abwo ngakora ki na inche nkaminyoka gochia nyagitari. Nari tomonyogete gochia nyagitari nari minyogete gochia nyagitari togoika nyagitari nere ekorokwa Mount Olbs noany'e naende noo tonarete kogenda nonye na ekeliniki kiaye kiarenge nachete kogenda ororo. Bono nari tokominyoka gochia ngoika ororo tokonyora omonyagitari orenge ororo omosister ogete orenge ororo botuko ogochi komopima pressure tere kororokana naende na ogopimeka egasinyeka. Bono agachi gotema ekaanga akarora bono akamokorera rende first aid akamobeta agasindani karia ga esukari akamobeta akamoa broceri na eraini eye rende ya esindani ya okoboko akamoa nariogo rinde akarangeria bono omonyene enyagitari oria omonyagitari rende omonene. Ekero achia gocha agatema komopima akanyora tekonyarekana togakomboa egari tokagenda etown. Buna twagenda etown tokabera emergency korwa chisaa 4 mpaka
mpaka saa 4 mpaka saa 8 bagatutuma guchi x-ray tukagenda abu tukunya kumubeka ekirigo keria nyange tukamuikia x-ray tukamubwatera na agaku x-ray tukairana bakarigereria x-ray keri bakarigereria bakanya abanyagitari ocho origereria ogenda oyonde ocho origereria ogenda kachinga kimusubati amagantebi omogaka oyo na omorwaire kende gionsi nabo gegotokea korwa bono bono bamobekire ward mbaramobeka ward nyagitari kimwachire town general bono egaika chingaki bagatotei togende ward igari urari nyangito abeku ward number 5 ekorro bakabang'amba atuomane ng'a omorwaire oyo rende ndiarwarete tukobata yaya ndere arwara naende yabeire iga bono bagate yaya atakeire onye na okobwakanga atakerwa atoke ICU lakini rende bagateba ng'a ICU ekwende eichire abanto ebaichire tukamubeka iga aria ward korwa erio saa 10 chiamambia bakabe abanyagitari bagacha bakareta amariogo egento kama saa 2 bagatoa amariogo amange sana bakabeka chiamambia bono bwakire bagatobekera nyararia bono kero bagwete nabo bagwete barwari abande ere nokumopima gwoka bakogera ki bakumopima egaikera bono rende okumopima gwoka amariogo ana nabo toete batobekete nyarabo tokabera ororo korwa erio mpaka chinsa kianda na kituga bagacha bagatotebi saa 8 nari batotetie yaya bono egobidi morigie enchera moire nyagitari ng'a achikobekerwa omoika abo bono muna mwachire general gokwana are mpaka buna kobekwe ward mpaka buna bogocha gokimambi nabarenge sina bakirete tuyo nabo kwankumuboria egento okwiraneria batirinde keri kiare lakini nabo okuigwa ngento getakora yani ago struggle gokwana ngento getakwana akabata ibono morige enchere ng'ao munyagitari agatai torigie enchere ng'ao toende kumubeka tomoira abekwa ICU ani abekerwa omoika iga buchenere egento nkeroro batoete ekikie masakara naroro bakobeka bagoteba naye omoika naro yani masakara naroro bakobeka muna emask egetereria sakara baratemete kumubekera lakini nere nara aumete gokana ng'a yaya etake egento eki mokombekera naki motaete kong'itana bange onte yara iga bono tukanya nkumuchanda tore no inche ngaraya biki niki okumuchanda ekiagera okomeka chimioro na omono ngatiga no nabaigete tobera tabwe gwoti agachandeka onchora gochia kende ngiyaro banyagitari bachenera bamokorerete nonye ekemo amariogo bari kumupima pressure bangu pressure na esukari amariogo nabo batobekerete ari nyaro in fact kende ngiye bamokorerete nonye ekemo sa nonye ekemo one gaika chinsa kianda nari monyagitari omone nachete chanenge chinsa kianda iga chirigereretie nusu bono omonyagitari omonene nkanyorera ini eria abekirete koruga iga mosocho yakorire ki yarure bono amanye ngakonya goiteka ase esaraire nkabata yaya inche omorusi nonye esindani erende rike ekonya goitera amanyinga ase ekwende bagacha ekero acha komorusia nkamoteira gini ng'aki bono esabesi yaine ere korwa twagachete korwa saa 3 mpaka saa isi motoretera amariogo onsi iga nonye Bernard motari koa omorwaire motabwati nchera ende yonsi omorwaire onde taiyo okorigereria ng'a nki kegendererete ase omorwaire oyo amariogo rende naye aki mwatoreterete mokabeka iga nyaro atabwati yonsi mwamaete ng'a nkomorwari more nki rende amariogo naye aki mwakora ki mwareta omonyagitari rende antete ng'a ntanga amariogo aywo nyarigereria gagochia konyarigereria gakorigereria amariogo aria mwagonte yaya eriga nabo riabwenerete acha akore ki abwenerete acha abekerwe naende okomboria omonto nacha omonyagitari namobekera emepira eria ya amache ngomotebia yaya omonyagitari onde taiyo omokoreire huduma ende yonsi teyakoreirwe korwa erio mpaka gwasasa muna tokorete ki muna tore iga bono omonyagitari oywo akamorusia sindani akareta rende akamobekera eng'ao akamakoreta syringe akamobeta iga egenda nse enkensa iga rende agataka tari ng'a esindani ya eriogo gose kende yaani akareta syringe na esindani agasoa korusia buna arusia
muna harusi bono nchitinda maeti ng'a namache arenge korusia namanye ng'aye nkorusia maeti but rende maete ng'amanye ngatagotoka nsa amache atakeire suppose akore ki harusi bono buna riagochi korusia iga ebimache ebisi nini bigasoka amanye ng'amange agakora ki agasoka buna asoka iga naria arigerereti igoro iga andigerereti igoro iga nakwirambura gusira igo. Igo nabasirete iga ward buna omonyagetari amobetete esindani muna tari ng'a esindani gose eria okende yaani muna mobekerete iga ng'ana gose mache aya nkorusia timaeti ntankorusia nabo aturigerereti gochia igoro iga na gokora ekwende nagusira takwaneti kende nabo asirete igo rahisi igo akarara. Omonyagetari oyo nachete koba explaineri ng'a esindani ene yaki yaria omonyagetari oyo atamete ekiagera buna roche oyo ramboire nonye nere are busy konya korigereria amakwende aria amariogo aria bono ninche ngochi korigereria naki bono aerambura iga ng'aki andigereria igo ki okera nkomotebia omonyagetari oyo ng'aki nkomotebia yaya ondugu yane twarenge nere goteba omanyete ericha okure naende nonye nere agositokera ng'a ogochi korigereria iga okonyora okorire ki okure nonye ase asogete gochi tingogotebia are gose ng'aki asogete nonye na abanto barenge abanyagetari mbaro bankoenda na amariogo abwo nonye mbarabwo basogete timaeti bono ng'ai asogete gochia ekiagera nonye inche riria omanyete nabete confused ngakora ki ngasoka ngagenda oyo twarenge nere otigarete rende ororo bakamanya gocha konya goprocess togende mochari bono inche egento nakumeti nekeri ng'a nonye twamoirete mochari igoro eke twachete komoiyia omobere nanyotete ng'a ebill ya nyagetari ere 9,000 na kende nkeiyo bamokorerete nonye na ekemo ekiagera nonye na efile chienero okogora nilinunua hata file lakini bono ekero narigereretie nkamanya konyora ng'a bagotai 9,000 nakumeti ngaichana ng'a timaeti ng'a nki bakorete ekero barenge gotai 9,000 ero yaringa ebill ya nyagetari ebill ya nyagetari igararete gituko erimo rituko erimo na huduma hakuna kenya alifanyiwa hata kitu moja nonye mariogo ako nonye na eriogo amariogo aria batoretete tari buna riria nabete confused timaeti ng'a mbachete bakanyoi gose naki bono na inche nakumeti sana naechanete ase eng'encho chienero timaeti ng'a nabo egoikera igo aro nakumeti sana 9,000 mpaka igoro nonye na twasinyeti korusia nonye omobere ekero tokogenda togositoka ng'a 9,000 chitakeire nabo twanyorete echallenge ere enene sana igo nabo mwanyorete echallenge ya komorusia mpaka ilibidi tukakaa mpaka saa 11 toganyete korigia chibesa kiagera twepangete bono riria mwamobekire mochari mwaeranire gochanka mwachete mogatebia abaibori osirire ng'aki yaringe in fact ekero asirete yanyorekanete kinde inche bieka na omomura naro omanyete na omosubati bwa omosani one bwa omonyagetari oria otokobete naende gochia nyagetari ntwamogachete tukarateba ng'a karatiga ntorakera nonye na abana nabo bagosituka gochika kerende nyaikete ekabetereri bono omonto kanyorera oyomo akang'ana gasinini ebi kominyoka abo amang'ana achete osirire rende nkaga iga abo barerete kingocha gocha gakogacha omobere mpaka gocha nganyora rende barerire ase obweng'e bakirire nonye abana baremire abanto konyora baremire rende ereaction ya omogaka oyo bwenke ng'aki yaringe ekero gokomotebia gose ng'aki amanyete amang'ana in fact tingonyara kogotebia naki amaete ekiagera nonye buna nachete korwa mochari iga tacheti nonye ngocha gacha kondora gose ng'ai nki kiaba omong'ina ochete nere orenge korera na abanto bake rende akagenda omogaka ere muna omogaka oyo asirete tacheti gocha iga iga aracha kontebia gose pole gose kiang'o but rende ning'igete engaki gete rende narerire eria jumamosi jumapili nari egete akandangeria agatuma omong'ina onde akandangeria ekero atuma omong'ina onde andangeria ngakumia rende naki gose kiagera korwa maega iga ndoche ng'a narwarete nere tari buya kabua nki kiaba yanyareka mono rende buna naigwete omomura oyo osirire ngochi kogenda nganyora binto mbirere ndabia korwareria narete korika emesa abwati kara muchae chimbariri na echiburu akocha korika rika iga abwo rende ngoika ororo kontebia ikaransa iga abwo ngoikaransa agantebia pore remereri ense nabere ekero antebia pore ense nabere
ngakora ki ngakira kara nakira akamanya gontebi egento egetang'ani akorangereri akabeka okoboko iga ateneneti okoboko akagosa kumbarera number 1 gento nakorangereri pore remereri number 2 nakorangeri omanye omogaka okure makomba ane tari gocha korema mbera yaye ogore amakomba abere amaiyi number 3 ogore chitwoni chimbariri ibere chia omogaka agocha gotindekerwa aro ekero antebeti igo nirisikia vibaya sana ase eng'encho na rituko erimo riaetire na eria kabere boronga mwagosa kwerengereria naki ekonyarekana ere omwana oyo okure rituko na erimo rioka twakorire ere amanya goteba ebinto ebi nabio ataete omwana omomura oyo acha gotindeke aro nkamanya komoboria kuna wakati ngaki nerorora bamonete na omogaka one nandangereti ante omwana oyo nchi gocha ngotebi agantebia nomanyeti omogaka oyo nonye oiraneti gocha iga nkomokoria nde mpaka ende ekea omogaka one narenge omonto omonene nabwate enda rende na omobere ogo nabwate omobere omonene akandangera gante nomanyete omogaka oyo agonchiesera inche tamaeti inche nomotindi sana nkomokoria nde yaani nkomokoria nde mpaka ende ekore ki ekea infact nonye ekero antebeti egento eki eri jumamosi ng'andigie amakombe nkainyora naende bono nkainyora mono ng'a abana bane mwana nare abwo bono enyaroka ekoenda esukuru eweek ore form 2 tari kobera sukuru ewiki orwarire ochireka akoenda next week amatuko abere kwanyora rina nkuru ase nkuru nanda yaye omwarimu ang'e ribaga antebi mong'ire nyagitari abana bane inche tomenyete nyagitari yaye day school abana bane tomenyete nyagitari na barabwo chichallenge ngwetera na echinyenge nkoigora nonye na ebiasara kwanyora noa akorete ki nere noa okonyora akorete ki kwanyora okorire kwende nkoigora nonye na ebiasara nabo agocha ikaransa aria bosi ase ng'igurete gose na ebiasara biane kwanyora nsa chinde noa ikaransete ekero buna inche noo nkaransete ngacha ngateba no tingoikaransa na tata biaraka goikaransa korwa busia buna inche naikaransa korwa busia na inche obwasara nkokora obwo omosi nkoni na bunyanya na kende ngacha nkaria site ngateba yaya tekonyarekana nkore ki ikaransa iga nabo ngoikaransa kwanyora gose nagoriwu rero nagoriwu 200 gose 100 tayakweri rero twonire chibesa chinyinge ngarora ebinto ebi tibigonkonya ngarora bono mbuya ning'enda nsiberia abanto chianga ning'enda ndigionde igo mbera ororo nakora akagasi nang'e nonye oborimu botano omotienyi bonkonya ng'akanera abana esukuru fees bono ekagera ngatiga nonye ebiasara iga abwo lakini rende ebinto na ebinge ekiagera korwa magega gande narenge omoremo bwa ebituma chibando na eching'ende nakarimire bogere egacha egaika engaki ngosamura iga natwasamurete ngacha konyora kingweta rende iga ninkatiga ang'ete nkagenda gochia gesona moino aria boye nkanyora abegete ching'ende kando obotuma kando obori kando anekerete ebinto ebio lakini bono inche ngateba nkakemea ngateba ebi na ebinto birecha nkabirusia nkabituota chingaki achete korigia gochia aria nkachikorigia mbura tigara yachire nkarora buna agenda gochia korigia bikamobora inche ngasia omong'aki yaya amang'ana aye nakora ki naera bono iga asikerete nonye bono iga na omogondo one nororora ore matieka aria nkorarema chingaki echi bono natigete nonye mbogere omogondo oyo nanyotemire nchikorema nchigosimeka ebituma nchikorema ndora naremire buya pi naisibeka ebituma twakarusirie ngaki orenge buya nabwo twakarusirie ebituma ang'e chibuni 2.5 gose 3 lakini bono iga nindeba buna ndarema kende ngeiyo ngorusia tindi korusia kende ororo one ekero akorangireti nyomba agotebi ng'a orugi chitwoni 2 chimbariri gwantebi aeti gwachikote korengera ng'aki agotebi ng'a chitwoni 2 chimbariri gose na chiaki inche bono omanyete egento eki kiangecheti lakini rende nimaete ng'a abaruya nkorakora kore ki nkorarigia bare etwoni yatindeka omo ere na omoruya bare abamarugori bono inche nkorarigia bare etwoni chiatindeka omonto but bono egento eki egento kiansinyete na ekeri ng'a amakombe origia amakombe amaiyi kero kingiansitoete ng'a amakombe one amaiyi agotindeka omonto lakini nonye na echitwoni echi nkamotebia inche omanyete omogaka one agakanire ebinto bia ebimira tagokora ki tagokora aria pampasta takobikora ebi binto ebio ogontebi naende tari inche kwabwenete supposed goteba gontebi naende gwantebirie mapema kiagera kwangotiga
oratigake otebi mumuro onde oyo otigarete omonene ebinto ebi anya kubipanga gochia gake ekero togopanga amata konya amatuko taraenda rinde torape ntwankore ori na omonto omonene ntwangotange Friday naende tomorete gose Jumaine gose Jumatatu tocha komotindeka. Bono ebi ekero antebetie egento buna ekio ngiantistwete aro no inche namotebetie yaya gaki tata none yabeire none omobisa oyo orenge rende kwantebetie ng'a nkomokori ore egasi mpaka endere. Gaki rende ki kwamoitire aro nimwambia igo ki kwamoitire rende inki rende naende kwarakisera igo bono Mobasete gotebia omogaka amang'ana ng'a nabo tata mwabatebire ng'a nkomo namotebetie naende namanyete ekiagera omogaka nyene nonye nere nabo otatiga tamotebi ng'a nkogokori inde nkonya kuuma nabo arenge yaani ebinto bike iga babwate relationship engiya korwa kare rende ase eng'encho omogaka one nakamobetereretie akagacha enyomba akagachera enyomba eywo omong'ina kiagera chibesa akarusirie iga igo ire ase asoete nyomba. Bono omong'ina tabwate nyomba nakamobetereretie ng'a agache enyomba. Bono relationship yabo ekaba embe. Ekero nabwate omong'ina onde ase. Nabwate bono lakini bono nachete akamoseria ekero agotire na omong'ina nachete agasira akaira naga iga bono. Lakini your mother in law no are iga. Mother in law no are iga. Bono amang'ana ayo onsi ogotebiri mopange buna amatanga agocha koba. Nki eke kiabete gitukuria igoro koba nari are koeni omogaka ogo. Korwa gaga iga ekero antebetie ebinto buna ebio natebetie nonye abanto ba ekanisa bakaigwa bobe. Alafu omoiseke oye nare orenge kwoma nyomba eri rende enyomba yaye. Ekero arenge koma namoigwete kagokwana ekero konya oikire ang'e na etirisa tamanyete gose oikire ang'e na etirisa kagokwana na esimi nakamoigwete kagoteba ase esimi ng'a bono amariogo aya nachakire gokora egasi rimura general mochari kare igo bono amakwenda ane amariogo ane are bono abeire mbigwa bono nkorakora are egasi kagora. Bono omosiko oyo iga oywo egento eki ngiamochandete egento eki nabo amomanete rituko eri gekamochanda sana. Lakini nyuma atarachi natorangeretie korwa tore iga twatenena na omopastor oito na omomura onde omenyete oywo twachiete nere nyagetari natorangeretie inche omokore ki inche omoigwa nagokwana ki tokonyoka gochia rinde twachia koigwa buya rende tokanyora oikire bado na esimi are gokwana are esimi. Tokanyora oikire kobutora. Bono oyo nari atweresete APCT bono rende ekero atweresa igo tokomentana amang'ana aya rende naende ndangerete Jumapili na korwa gaga gekonyora ntebiri nkomokori are mpaka mokore. Bono ase obweng'e egento eki nkiabwate challenge na inche bono nchikorigereria ekiagera nonye na echianga chia abana bane chiasirire mono sana. Ndire ororo nkonyora nonye chibachi omwana achiete bakorire half term omwana omanyete buna bagosibia chiuniform chiabo obaki bagokora half term omanye gokora ki korusia amanye kagochia gokora half term buna rero ng'a tiga ndusie chianga chiane ndore gose mbuya chire mambia nchiere esukuru akanyora nonye chipachi nchikoreti ki nchiyo chia chisati nchiyo. Ekero banekerete isiko gose korwa nyomba. Bono ntomaeti omwana nare ororo atebete igoro ng'a nere aete eriogo akareta bono ntomaeti ng'a nere kiagera intwe tomaete ng'a na omoigwa naende nabo tomoete karibu ande onsi nabo agosoa nyomba ende yonsi nabo agosoa echi na chikazeni chiaye nabo agocha orare ororo orare are nonye ororo ekero atagachiete moinari bono na abana abamo bono intwe bono inche ngacha konya koiboria omonto narware kweri achacha kobutora chianga chia abana chisati chipachi ntwatatoka mbari na oyo nyomba okobutora. But rero nabo natagoteti igoro ya omochikoro oywo tatiga rende nteba yaya tobase kong'acha monto tarakora ki taramorora. Igoro bono ekero riria yabete omogaka achete goteba ng'a yaya ekero rende kwambori ng'aki omogano ochagete mbachagete ekero twaigwete amang'ana aywo abapastor basabire iga sana korwa amang'ana aywo achaka. Rituko ria bogochia gokiera igoro na moisonde pastor mbacha togasaba togakemea nonye na eching'iti mesira kiang'o ching'iti chiitwe emesira ching'iti nchigasogete ibere. Okonya inwe abanyene mwadoubtiri ng'a amang'ana aya no ase konya mwachakire komorengereria bobe. Ekiagera nonye na omochokoro oyo ekero nkoira abanto ekero nkoira omogaka one nyagetari omochokoro oyo nagachete akaigora egeita keria agatenena ororo agaseka sana oyo kagwete ense kakeregete
agaseka riseko getirigia sana akairana tacheti koronge no mung'ina oringa bari mwino barwarire yasegete agakora ki no muchukore bono noyo oyu oro moigo itu atebete ngatiga toirane tocha gokora ki korenda okay bamenyete no mugakunde bono igoro rende igoro matanga tarachaka abantu bachi pigipigi mbachagete konya kobori ng'ana ki mugakwibonere kuru mumuro yagakwete taracha none twamoretete none igoro tarakora ki tarachacha komorora gaiga na omosubati oyo natebete yayeria tagotindekwa ebinto ebi atararusia stiri ngotoita aratokora ki atokore bono abanto bachi mbore muna bamanya kende geke gesinini nomaete muna bagopiefu bono bagasoka goteba ng'a lasima akore ki lasima arusie ebinto ebio omomuro yamagotindekwa intwe bono ntwarekaranste egento eki nkiaraminete batato taragenda none na egepia ase ekebanda egento eki nkiaraminete omosiko oyo mwabateba yaya goika arasabirwe amanya gokora ki amanya kogenda na abapastor nabo mbapangete ng'a yaya bagotindeka esabari eye bakore bamagochi gocha esabari ya kabere gokora ki gocha gokora komosabera onye bakomosabera lakini omosiko oyo nere agakana na abanto bachi bono muna barabwo momaete muna baigwa nabaro bagakora ki bagateba yaya nonto okomotindeka atarakora ki atararusia ebinto ebi iga bono intwe tochiete ekebanda tore ekebanda togendererete tokonyora ng'a tokonyora bakomosuguma gocha na ewheelbarrow iga ere tachiete matanga yaya konyora taracha matanga naki bono morwete koruga iga omogaka omonyene enke ataragenda ase amatanga nimwachete mokamutigaga bono none ntwankwenda komoia ase eng'encho none korwa omobere orete totanya gochacha kora none omomuro oye naki akwete bono oroche nkonyara twarenge kwenda komotebia ng'a ninchu bono riria abamura bachi bamoboretie naki ngosoka ore kwaenda echo ere gochia matake na omobere oyo ore gesona iga ang'e kwao echo nagakorora omobere ng'ai arare bono riria timaete ng'a nki giapeneti na oywo orachi gototebia nari batokire take ekebanda tokonyora bakomosuguma gocha na epigipigi na ewheelbarrow inwe amatanga nagenderete amatanga intwe nagenderete nkonya komanywa tore amatera narorora nkonya koranda bare togositukera bakomoreta na epigipigi buna bamoretete na epigipigi ewheelbarrow ani ewheelbarrow namanyire epigipigi ewheelbarrow bakomoreta bono muna bamoretete bakamoikia iga aria ase amatanga bakamotebia erasima okore ki origererie omobere omosiko oyo iga nere moimogetie na abanto baria ba bodaboda bakamotebia rigereria lasima origererie omobere akarigereria omobere bakamoreta bakamobeka bosia abwo bono abanto bagateba ng'aki bono arabere bosio na ewheelbarrow bakamobwaterera bakamoikaransia ekero bono korwa ng'a nagakireti ng'a atararetwa maate abwo nagakireti ng'a ching'iti chiaye chiakure ebimwana naende omong'ina nyene eng'ina etaete komong'enta ekomoboria bana bane ng'ai bakora ki bagenda ng'aki abana bane bagokwa ching'iti abwate nyomba timanyeti ng'ai abateti abegete but rende eki naki naigwete ekero iga aria ekebanda narenge ekero bamoretete rende muna bankoeresa agateba yaya ching'iti chiane ching'iti nere yarenge komong'enta igoro enene ebimwana biaye biakorire ki biakure naende togateba na ekende ekiagera ching'iti nchiakwete isato chiakwete korwa eria moisondi buna amasabu tokonya gokora iga ching'iti nchikwete abwo isato none eyemo yarenge abwo okonyora ero teroma narorere ang'e nagete abwo buna togosoa ntwanyora esambire yatacheti timaeti ng'a nesambire but timaete etachire bono isato nchigakwete chiari konya gotoka ase omochi yani rende bono para nsabu yani noche para abu goika iga nabo chiangonya gotoka igo bono rende ekero naende ate ang'e ng'ina nero etaete komong'enta bono nari eri bamoimogetie gochia maate iga aria achigokiri rende naende akabatebia yaya inche naitire abana bane babere omomura noro aetete abegete omosira orenge supposed goita omogaka oyo one lakini bono ogaonchoka okanyora oitire omokogoti
nero nigente kine kingi achachete chingaki echu lakini nandi mwakoyona nandi nero okanete ng'aya musamba tigachi gotũrĩka atige ebinto ebio kiara bono ngosarimore nona amarieta abasike mbachachete bono naitete momura oyo yurende bono ore omokoti yabekete omwaka one mosira okairanera omokogoti. Aya noyo nere bono buna rende achete komoikera rende bono konya omwaka one orware ngocha korwara arenge gose rende amasabo totebe bono abokonyoa engaki orwarete otabwati amasabo amaya bono timaete ng'ana ria amonyorete bono nabo akireti ng'aki omonto naitire na omokogoti one na omokogoti one naitete nericha ninche namokorete ki namoitete abwo nase ekebanda matanga nakireti korwa nase amatanga nabo akireti igo nabo akireti ase abanto bonsi pi ng'a ninche naitete oyo naende ninche naitete oria omokogoti nibagete abanto bakure omochie oyo ericha na oyo 10 okwete abana baye boka mbarenga abana abange but bono iga muna batigeire abamura babere ari momura oyomo na abaiseke bane na oyomo nakaruka risirari otachete bane bono abakireti igo agateba yaya ninche naitete ericha na oria omokogoti ninche namoitete ebinto rende nachete koambari rende nabio gonsaba naita nabo akireti igo bono egapiti rende abanto bagataka komosamba mokambe bagacha abasigari bono nabo yatangetu bono nabo twachete ekero twacha twaika iga bagataka ng'a asoki rende oborogi obwo bwaye agasokia binto bike asogeti chinche binto binde iga agasokia ebinto abegete nyomba lakini rende ching'iti chiangoteba chikoreti ki nchisogeti bono rende abanto ba bodaboda na omopastor orenge otete yaya nacha asokia ebinde rende toratiga ebi twarasambire aria batotebeti inwe abana ba ericha na omong'ina oye inchuo abasaba amabera tokagenda gochia ororo agatotwera amagoko amate agatotebia mosoboke nabo abeire lakini bono ekero omobodaboda oyo mamoboria ng'aki bono oitete bono totebi naki oitete ericha agateba yaya eticha namaria ogane nkobekerania 3 sijui nabekerania 3 gose ng'aki akorete naete omochokoro ora koboriwa mochokoroki agoteba yaya omochokoro nare agokorwa abuchi nere naete agasiara ekero twamoborete ng'aki nkorora okwagora iga agesona tokonyara goika moino aria naki yanyarekanete ogaika moino aria agateba yaya na omochokoro one okorokwa abuchi nakorete ki naete akaenda agasiara eriogo erio nero okoracha mwao oyio naende nere osegete rituko riria naye ngokoboera nyagetari omogaka oyio one na omwana oyo one akogereka bamenyete nere nere bamenyete nere okomoroseria endagera so nabo mwakurete igo abo twakurete igo bono egabidi rende abasigari bache bakamorusia nyomba akaruta amaraba abasigari bagacha bakamoira ase eng'encho nabo yare nkonyarekana igoro akore ki asambwe abanto naroche babwate asire embesa na gochaga iga ase mbakurete aro nabo bamosindigisete na ebikuro gochia mate goikera bono iga kwaroire omogaka oyo gose mwakwananire nere manye ngatagwancha kwenda komokwanania kiagera nonya nekero aretwa na epikipiki nabo naigwa ng'a na enda yane yandoma omonto gasabire amabera intwe na abakristo ntobwenerete twabere naende atũrĩke kabisa but bono egento gekogera gekong'a chuki ng'a natebete eng'iti netigarete ere nyomba na binto binde no riria bisogeti iga bionsi kiagera intwe mwanyabanto ntori perfect twensi na abanyabibe nabo yankonyarekanaria oria omoyo okore ki otereme tiga bono moyo togoterema tarasokia binto bionsi agoteba ng'a nasambire ebinto ebinene bitigarete kiagera bono ebinto biasogete na ebike nero ore kobisokia gose omonto nare osoete nyomba ebinto ebitang'ani asogete na echindege chiria chiokoragora na ebinto binde kiagera chisa chire nchoro bankaneti ng'a chiting'enda gochia ororo ndigereri aigare iga bwouganyire amang'ana onsi
bono muna ebinto mbiarasogete na inche rende egento nachete boka ngocha kogenda late gochia nabetereti ng'ati ng'ende egento nanyoete na egobi ya redemptor na omochibi bwa omwana oyo omomura na echitandarua echio omwakone chiriaga chirire omoseke omoke. Bono nari naroche lakini ebinto binde konya biakorire ki biasambire lakini naende ebinto binde ebinge ebiarenge bia omong'ina onde omong'ina amaete bang'ina bakonya kobuka chianga chiaye kobeka nonya na amasakara nini ebinto binde biarenge bia omong'ina onde. Amasakara natogete amasakara ya echisukuru chipachi nonya echipachi echi ting'eti ang'e ndore ng'a nachio echi chiasirete chia abana bande ekiagera chisa gocha kogenda barasambasambire. Bono buna gwatigaire iga ase omochio oyo ng'aki bono oroche ng'aki mogochi komenya bono ekiagera ng'a enyomba ya omogaka onde ndoroche nimate iga iga ere more ase compound eyemo. Bono tokonyara kong'aa nyomaete togotama naboroki inche buna amaete mbobwetie mang'ana nyasaye inche na omokristo nimwegenete nyasaye naende nyasaye na omoboi. Bono inche igo aria gotira iga omogaka one nangiterete nabo konyagiterete mbono bagitorete. Bono buna amatanga nagete ere ngite kore omonto akore ebinto biaye inche kingosoka nimbwate singosoka gochia ng'ende gochia soke gochia Geita. Nere osoka gochia Ere kagosoka asokerere gochia Geita amasikani nyore nara bwakire bos. Nobwate obwoba ekiagera inche bono buna nkaransete iga kwang'eresire estory mpaka ng'wete ng'a obwoba bwasoire nonya tindi bwa compound eye aye nobwate obwoba igoro yago na abana bao komenyaga. Obwoba ngotoka bore but rende chinsa nchirorora buna omokristo tabwenereti kobwabire echa. Naende ninde na imani ng'aki onye kagotoreka ekiagera naende bono ntoplaneti koreta ecrusade ande na abapastor bonsi bache nonya na abamosocho bonsi nonya na abakurwanda bonsi bache bacha gokora ki bacha gosaba. Ekero barasabe ninde nekene ng'a nasokia ebinto biaye bionsi naende natoreka abe omonto omuya. Ekiagera bono iga nonya nere obogima bwaye buna bore iga atachieti gokora igo obogima bwaye bore hatari. Abebori bao nabo barenge ase amatanga igo? Abebori bane nabo barenge. Barabwo ng'aki bagogotebia igoro y'eng'ani eye? Mbagoboete mbakumeti nonya mbarabwo nabo bagontebia ng'a nyoni yanyarekana tango nabo kwarwa ororo ogende ochie kwagacha ang'ao omenye. Lakini manya ng'a nabo nkorwa ang'e agacha ang'ao tobweti ng'a ntomenyete na enyang'au yachete egasanya kera egento still nintama ng'ende wapi onye batagete baka bakora egento batagete gokora ase eng'encho omwana oyo bono na omwana oito na omoibo oito konya ngoswari class imwete free anti inki anti obogima mbura soa nyomba abwo busia obogima kari soa nyomba abwo kora egento otagete oyia nonya amafuta ya ching'eni okarangera omong'ina onde endagera. Igo bono nyore ochorete okoria na morogi tari gokora ki notamoika America morogi nabo agokobwatia. Igo inche tindi gotama nonda nyasaye nkonye bapastor banya gonsabera na inche ngosaba nde niko na imani ntasurvive nabo ngosurvive na abana bande naende goika ninde na imani ng'a naende abana bande mpaka bafaulu goikera bono iga. Igo bono na amasabo na nobwate imani ng'a nabagochange? Nimbwate imani ng'a kagochia gosabirwa eria kabere kararete kera egento nabagochange. Omonto gasabire amabera omanyete nonya bibilia egoteba ng'a omonto gasabire amabera nabo abwenerete akora ki kwabirwa. Igo kabisa nabo oramwabere kabisa momenye buya kagocha gosaba amabera. Naende igoro nabo ansabete amabera twakwananeti agatotwera amate amabera omonto gasabire nabo okomwabera but bono egento ng'oboete inche osabire amabera na inche tinkonyara komoita na ntirinde agende ng'a bono gose na echibesa ngochia korigia ng'a genda momong'ente yaya egento mbwate amabera amange na obwoba obonge nobore naki amarieta narumorora atogete ya echichirani baretwa babere batato ba echichirani bakanyorekana ororo next mbarengereri birengereri bing'ao nasaba amabera lakini kwangu inche timbwati
mang'ana mange pora bera ari nenche mbera. Omong'ina onde naroche nakwanete ase amatanga agateba ng'ere tamanyeti mang'ana aya. Mase nere bamenyete nere nyomba eyemo. Naye noamineti ng'a tamanyeti kende ase ebirengereri biabo. Ase ebirengereri biane nabo nkwaminie ng'a nabo arabe tamanya. Because omogaka oyo nonye nabo ekero ankoboriwa igoro atebete ebinto biria ebinene biria tibiri iga nkagachete ase isiko ang'ao. Naroche ng'a omong'ina kagocha komanya ntokoigwana. Bono ebinto biane enyomba biarenge enyomba na ebinto biboragori ebinto ebi ebike. Omogaka omong'ina amanyete ng'a akorwa aria onyora agasukari twanywire cha. Na omong'ina oyo korwa kare, omong'ina oyo narenge ntakana tabwate baibori bonsi. Omogaka oyo oramotesire nonye abana baye ekero bagosira abakoreta nonye chibesa chiria chia abanto chia erongori obogori chionsi piokora ki oenda nachiro chia iga aria asasoete nyomba. Omotesire bono konye igo orachete komanya ekero atete ng'a ninche naitete omomura oria mokogoti na omomura ogo nere inche nakorete ki namoitete. Nari achete komanya ng'a obe tomenyete na omonto enyang'au nkoroseria erongori yanywa. Kwanya erongori na eching'iti nkoroseria chiakora ki chianywa ntamanyeti. Omong'ina oyo mbamenyeti nonye na erumu yabo erumu ya omogaka oyo tari gosoa rahisi yaani tanareti torate ng'a na endagera aramoirere gose erongori amobekere ororo. Rumu eye mbamenyeti amo inche buna korwa nagachete omong'ina oyo amenyete iga aria eru getanda kiane noo gekare na omogaka oyo kamenyete erumu. Na buna bagotaka korwa magega iga na enyuma atarachia koreta nonye na amariogo aya omong'ina oyo nakabogete mambia akanyora agingeire etukia omotwe. Omong'ina oyo. Bono inche nabo nari nkoteba nacha naeremia naki yaya nsi chinde riria amogingerete namokorerete ebiamokorerete takoreti ki tarochi. Okwo nokwo okogena kwane yaani okwo nokwo imani yaani ekwende mbwate rende ng'aki okobogingera koria amogingerete gose na amariogo amoete tarochi egento agokora bono nabo akomotebia kende gionsi orora ng'a aba nababe lakini batari ababe. Bono abanto aba ngonya koboria bare ng'aki eranyarekane omogaka atware oborogi nere tatwara. Gotebekana ere ng'a omonto nabo ekonyarekana are omorogi omong'ina are omorogi nyomba lakini omogaka atakoreti ki atamanyeti. Nabo oramenya nonye na omoibi otamanyeti Nonye na omoibi otamanyeti gose na omoibi akare. Bono nabo twakorete ki nabo yaigete igo nabo yaani inche mbwate imani ere igo bono rinde ase eng'encho ntamanyeti gaki ere omong'ina nabo nkomorora nabo are igo abare rikonde iga akobogoria akambo akanderema kaye oira mosocha obwonia akamboga kane kaye oonia onyora agasukari oirana naonia 30 bono agenda echiro chire no agochia aonia 20 bono agenda echiro akore ki ache aonia nona ache. Irene pole sana amang'ana aya ntugusii tokoigwa oborogi lakini ekero otaramoumera tokonyara koeneki ng'a na omorogi are. Naende buna toigocha mosocha iga twacha koba abanto bainka TV mbataete komanya boronge amang'ana ng'aki arenge naende asante sana ase gotokwanera twamanyire ng'a story ng'aki arenge. By the way togochi gokorera koba embura yature abana bao na abanene naroche narora buna twasoaga barabwo ng'aki bagoteba. Abana bane yaani in fact omoyo ng'ore ore chinkoro chiabo chire are sana timaeti ng'aka gose mbanyare kwabera kiagera buna bono egento kiakuneteire kwa omwana oria na omomura mono na omwana oyo anchete buna omosani oye ekiagera nabo bakoboka baenda nabaro esukuru rimo basoma baikaransa nonye na emesa eyemo basoma nere omworokia nonye na esabu basoma nere ase togete sana ekero aigwete ng'a yaya na omwana oyo okorwa kwa buchi oitete tata omwabo. Na korwa magega iga omwana oyo nagachiete akanya bamogambire estyle bakomogambia estyle gete konya omwana oyo otebire ng'a inche omanyete mama ningwu tingotacha mwene aria ase mwababa na ase oko but egento eke iga atebeti tanya kogentebi nachire komwebereria ntebi tanya gotagora ki tanya gontebi. Bono ere relationship ya ekonyora yabutokire ere kwanza bono gokomenta chinyaroka ya kabere ekomobwati ere bono buna bono tata omwabo akwete yaani ere omoyo nabo omotebeti ng'oyo ere naende bono amasekari nonye tokonyora totaramanya ng'ebi marogi bomboro amasekari buna omwana oria asegete konyora enyaroka ya kabere yanachire ng'a yaya nabo baitete tata. Pole sana ola amang'ana amakonkoru iga ase esemo ya mosocho namoigure nere omong'ina onyagosira Elijah oria onyekoeni rituko ria igoro tata omwabo achete live na confess kabisa ng'a ninche naitete omomura oyo one
Nukora kuruga iga ntonyore director sijui kama tuko na time. Nukora kuruga iga tiga tukwane no musubati bwo mugakwonera twerese ngani nkiamanyete igoro yengane yabete gaiga asenka ya tochiandari. Karibu sana muhina na inde pole sa matanga. Taikire gaiga toigure kurwa somo ngina onyagosira. Na tutete tuigukurwa story bono representing the family kegira ngai bono na umwana oye kabisa bwo mugako. Kagire kwa bomorogi. Ngakiora twerese igoro yengana. Into Kwanza kabisa Samarieta ngakigoro. Samarieta ngoro ku Margaret Kadeza Busire. Aiganka. Tino mwana okane. Osebia byantebe bya. Tino mwana gatano. Asumuga ko hema ne gufodago na Rebecca Jendeka. Twabere tumenyete kurubwana gucha. Tutarikorera tofauti yo bino bya lakini mateso ya changamoto tu ya nyumbani, mateso tu kuragera na gusoma. Ikaradi ya tutu. Bati kuruma iga chisokuru chetu chitarasira. Ase tukubwata konyarabone ni kama niendeli. Sokuru chetu chitarasira muna bago mintasirete 1984. I was in class 4. No ndatebe ndawese kuri bwendi manyenga na bugikare apart from ubuganga baba gante agatotebiri kera twakachiri mwayo twendagera tutebiragera bwangu mugako yotacha nabwate ndamwe mugetembe nabara baite kyagera bana baye igaite tukurubara guri stwanganye tukuru Western Kenya ki Kakamega pakikagera gaseru kurweke nuru asengencho agwita bana baye ki maksudi no gwanja Ngona tatumi. Apana sukuru yaito imbabo mitore gutotebya twaragera bwango twatama because we were young twamaite ngikegendererete agatutebi nimugako yo yabana sukuru agasokire no borogi wetage sona ige nyumba ya gwatu yaye intu tuyunga ne story kyagara we did not believe because we were young aya gaita kitogenderete baba gachagasira numugako inera gachagasira something to do with 1987 babu mita kwete 1984 I was in class 4 wocha mateso tu ya dunia atari ngumunyagitari Homabay wali kurwari Ari ngo munyagitari kabisa medical doctor. Pise medical doctor na ndo manyete kurwari asomerete nandike pawe kinaitu na Nyasaye. One all of a sudden kama mimi ni mzaliwa wa Homabay nje bachete na incha afutekere gasi ya eliri. Kuna watoto walikufa wawili. Mimi naitwa wananiita Tabu. Mimi ndio nimekataa kwa sababu waendelee kuitwa shida. Hiyo ni spirit na kushika. Unakaa na shida kila wakati. Ngachanga bakani elieteri Tabu tagitemeri kuri. Amanya mtainonye gusiga iga mbera na aro muntu gwatite abana basirite babiri. Changamoto ya watoto walikufa wawili wanaeleweka ilikuwa wakati wa measles. Watoto walikuwa wanagonjeka wengi. Sasa within penye walikuwa naishi penye walikuwa merenti watoto ni wengi walikufa. Sisi walikufa wawili. Wakakuja nao watoto wawili kama wamekufa na mimi nikiwa mdogo wa miezi 2. Sasa ndio nikaita shida. Kaitwa Tabu. Sasa wawili wanaeleweka it was the measles. Basi wakakaa watoto wengine wakazaa ndio wakakuwa wakubwa. Kufika miaka sikumbuki ikafika mahali sasa mzee amefutwa. Vile alikuwa amezoea pesa akarabwa na wate gasi ya yeye kienyeji. Benye bamwainete ntokumanya akataka kurwalia kirusi akurwalia ndwali anda abakungu chinda chibutabukana chinyamechi ndende alisema ndio hizo anatibu lakini hatukujua tare kuerokia lakini alikuwa anajulikana hivyo na yenyewe watu walikuwa wanatibiwa na ndio babwena basi achiteko amwa wasi madam dia tu mwana mtoto in class 5 lengo mumromo ke akarwara something to do with saa 9 kuika saa 12 saa 10 umwana yagachaka watu w'umutu mugako yakamwa cia aspirin cia nyumba tu akabwata akasoka akagenda tairaneti kuika saa 1 intinari ngumfanya biashara
kinkuru biashara ngoenda kaigwa omwana natanga omutuko mwati omobepi lakini abichinda territory koyo ngacha ngarora omwana ngatimbuka ngaenda mwane ninsa but kinde mwane eripoti egacha nyokia omwana ori nyagitari naye kwamarora omotu omentire tugacha na omogaka one nitwabeta batang'ani omogaka one akamobereka lakini konyara gwarukire tube nyaruka bere tokomomiokia sendi barabara omwana oria agaika ang'e sendi barabara rogoro agaitera amache akanyorosa amaboko na amagoro amobwaterete lakini bono akanyorosa amaboko na amagoro tokomaikia emesa bagateba oyo mtoto ni kama ile masaa alifanya hivyo ameshaenda omusisi tore ngorora omogere omwana oyo nabasirete igo bono egento madam yase korenta amang'ana aya omwana oirwe mochari sasa we are back na twatonyete iga compound ime ebirongo byachaka korera ebirongo ebingi sana but mokumureka mbiyo nabo kuwe kirongo igikubuga nyumba lakini nkeyo aba science bari bamanyete bagateba omwana ori nyoro omotubu okomwatia okure nebintu ebyo sana bikubuga eine mesire bono omogaka oina kitoko munyora taiyo bagachaka musako bono kumurigikira asari bamanyete achete nyumba bakang'ea kumurigi bakamanyora nyanchogo atandikire mutasiri 800 kutoka hapa usiku watu walifanya msako kwa bakungu bali bamaeta bwata basani bakanda bakamanyora kinyorigete nyanchogo kiraganga bakamarenta utuko uba tageta batebi nakyo mwana yakwete nakina ndamwa chindetere utama tachikobe roramanya mwana inakya arwarite tacheti kubatebi ngikyamuri agateba na inje ntigenda ararira akeba akarira bube kurira ukubaririte nuko nyasa one akunya kurira rinde bamutigire bana tigarira akura mani kwira na baki abatebi nyasa one ngigwa nkorera iga nche kagete nenchogiye yanchandire kwari kuira wachi kuira omwana ono mokogotio bururu hiyo kitu sasa ikaingia ikauma ni kama mmoja wao wenye tulikuwa tunalia hiyo siku nini ikaniuma basi baada ya kulia kumaliza kuja waeleze akuwaambia yale mena alikuwa ananena nikamuuliza sulikuwa na ukwale gotebye binde ukwale goteba nyasa wonga inki kyagera uri umwana uwanchete otiga ncho kubategete ngericha ndicho ina kyagoswaime akabukolikalica akarai we beat na kyo yakoro yu lakini ayokwanya kwana kwangire gukwana akairupa kaudio si alipelekwa polisi polisi vile wanapenda kufunika wakasema kuna njia mingi ya kulia mzee alikuwa analia kiga mwe ambo time ai ni mwana oya hiyo maneno sio na sasa wakafunika merobirie kaba titukurio kuyo mubere na lwana lyo rogetinga kweri ni mesira na inde kigali kigacha cyo musafara sese gacha mpaka bona igabona abironga na iga kurukunde baba tinda ikira korora sese ino nyabantu batugete mesi sese nene eka make sure eka itirira kire gari amachi kwenda kira se gari itira amachi kira se gari itira amachi eka swa nyomba yo muroyo uyu kure bona iricha pasta eka itira amachi ero eka soki kabura antu bakanyerigi na makombe banyeite eka sira mnembeo tukamanya bone binte bini bya saitani tukamanya ne mesira tukaenda musabara ukabamo kwangu kurusa 8 tukaita mugeri saa 1 bwana gwetera bali twimukirite iguru nga nyore polisi yanga lakini turi gutindika mwana uyu mugako itutara mukorere discipline atutebi ni style kya muitete mugako aba science na banta bangai akanda kaliye binyasaye byaye by the way wakati huo ntwa mumaite nyasaye mono agatokorera munakorete tuganza kukuchindurume mwana muntu munakwa ni muntu muruchi twaringenya gitandi akaini wakaera yagaye lakini yagatigara ari chinkoro cheiteni kuseno waba chitaka bwatu akaraira matuko ande bakangya kunyagukwa abana bona ntuchetu baba gukutu muntu rwaru abande bakwete kabange no kimwe kero kwarire ngeno ki ani kumbe munaresete bintu byaye muna baguca bakora nabo kuwe majoga y'isukari kwaramerunga mora Lilian aye sukari amenya sama majoga mpaka chibese chiko kwero rumanyo gukwa ayomba agakwanga nukimu tatigete mwana oyo ndaga kwa gatiga abana abana batatu torerete ga kumbe nabo gitokorera bagaku ina form of kimu
abo mbali naende barenge against mamicha y'ebinto byaye akabarutira ebyo inche akandutira kwirinde iba nongosutuka nakwa nakura nyagitari lakini nachete ngasaberu kare namaituke Yesu ayakaera bone gintu yache ko babita mono ekero mumuro yakwete mbora lazima tukore ubusafi kacha kwa nyomberi nuru chimenyerere kitu sasa yenye imetusupa kabisa ekero nanyareta kugamba n'isimi tuma 2000 saa ndio madawa inafanya kazi ako kambe Kiswahili munterare go kugamba nere tumenyeti mario ko banaria ko kore gasi kyagera mumura bono mocheria bona ria mario ga imukira ko kore gasi tumachi bese no entura mutindeka hiyo kitu ilinyuma na pasta no alenga nkabarangiri bacho gusudia sasa hiyo nikaenda kwa maombi nikatabi Nyasaye ayo kongo bubisikere ngaki ukangariri haki yangu ikafunga na maasikari saa hii nataka kusimame na mimi tupate ukweli kumbe Mungu anasikia kumbe Mungu amefanya ukweli na nalia chitego tena nainche tukakora kwirende tukaswa kujadiliana n'egente gitu tuka make friends na past tugacha tukanya gusabira egente iki paka mana yachi tukuripuka n'umugakonde achi tekwando banga nche na itabire kweli na bakoleta mangana by the way because of mvua imekuja mingi sana ikatokolere gabu kweli nikabonega umugireje igure ngankia bete mimi na yaruete akarumba kamana akore bintu byayo agaita basaberu bona ncha abantu nko gasimbaka kurunsa mpaka igoro na bapasta abatwari getu bamusabiro gotoreka aka bakadirei bakatebanga tuligiri tukuringa barakore gasamaremu turikasirika na twaro chengambi ya toimokie gente kasa maboka ito yesa tubwatesi toge iteke ruororo tachi goitonde buna bana bali bako muingiria oyabe bwo moiso na enda kwekabo muntu omuya abapasta bakanga lakini egese kiamba mbara oberwe tumusasiro takati mu pastonde bagatokonya agasarende bintu bike gutatiga minte gento ngo batebi ngorerare amario garute nayo kurwari egento ngora kumuchandete atagete asaberu arusi bano byonsi bya mario gariyo goi atoreka abo muntu omuya nara ukanda bateza sana so kona naito moncho moyoro chenga imbura ya turega iga sana inyinge sana ntoko nyara kogendera lakini nonya igo moigure nganki kiabete gaiga ase kinyoro eke kiamo socho nanko lerega utini komenta yande bide jaje maletane bridi tikerubo